Biaphuan, biahmaisa, caṭialtu John, cakuatmi Asia Minor, tuchan Turkey ram i Khrihfabu pasarih, caṭial kum AD 95. Apostle John cu a nun chungah Biakam Thar chung i cauk panga ṭial khawhnak tha a ngei. A ṭialmi hna cu Thawngṭha John, Kuatkhatnak John, Kuathnihnak John, Kuatthumnak John le Biaphuan cauk hna hi an si. Apostle pakhat a si bantukin Jesuh vawlei i rian a ṭuan lioah amah he a rak tlawnglengmi a si. A mit hrimhrim in Jesuh cu a hmumi a si caah khuaruahhar a bia le a rianṭuannak kha hna kha a ṭial hna. Cu lawng hmanh si loin Jesuh van a kai hnu zongah Khrih umpinak a tep ta manhmi a si. AD 95 hrawng ah hin Patmos tikulh ah thong a tla. Cu bantuk harnak caan chung i a um lio ah cun khuaruahhar Jesuh biaphuannak kha a co. Cucaah Khrih a sin i a langh lioah a chimmi hna kha John nih hi biaphuan cauk chungah hin a ṭial hna. Hi biaphuan nih hin kumzabu pakhatnak i a rak nungmi zumtu hna kha thazaang a rak pek ngaingai hna. A cakuat reltu hna cu Domitian pennak tangah a ummi an si. Cu lio caan ah cun Rom cozah nih Khrihfabu hremnak fakpi in a rak karhter lo nain Khrihfami hna cu an huat hna nakhnga tha a rak pek hna. Dal hnih in dal thum chung Khrihfabu pasarih cakuat nih an rak huat hna ning kha fiang tein a langhter. Cu lawng si loin zumtu nih zumhtlak tein a nun khawh nakhnga remh, cawnpiak le thlarau hruainak kan herhnak kha hi cakuat pasarih nih hin a langh a hmuhsak. Cucaah Jesuh nih John cu hi biaphuan hi Khrihfabu i rel awkah, theih awkah le i nunpi awkah ṭial dingin nawl a pek. Dal khat caang thum. John nih a cakuat chung i a ummi bia a ṭhen ning kha dal khat caang 19nak ah a ṭial. Dal khatnak nih a luan ciami thil kong, cucu van i a kai cangmi Khrih a langhnak kong a chim. Dal hnihnak le dal thumnak ah atu i a cang liomi thil kong, Asia Minor i a ummi Khrihfabu pasarih hna sin i cakuat kan hmuh. Dal li in dal 22 nih a cang lai dingmi thil kong, harsatnak dal li in dal 19, kum thongkhat uknak dal 20 le zungzal in a hmun te lai ding thil kong dal 21 in dal 22 kha a chim hna. John nih hi cauk hi profet hna nih langhnak an hmuhmi an ṭial bantukin a ṭial ve. A cakuat chung i a ummi tam deuh cu vawleicung ah le Pathian ral hna cung i a tlung dingmi a biaceihnak kong biaphuan chungnak an si. Khrih nih a ral hna kha a tei ṭhan hna lai. Cucaah biaphuan nih hin Khrih nih a tuahmi tlanhnak rian cu sunparnak he a lim lainak zong a phuan chih. Biaphuan cauk hi a tlangpi cun biaphuan chungnak cu a si ko nain Khrihfabu sin i cakuat ṭial bantukin John nih a ṭial. A dongh tiangin nawl an ngei i zumhtlak an si khawh nakhnga thapeknak in a ṭial. Biaphuan cauk nih Khrih teinak le vawlei i Pathian Pennak dirh a si lainak kha fiang tein a langhter. Thahmi tuufa cu thangṭhatnak vialte co awkah aa tlak. Dal nga, caang 12. Dal khatnak. A rauhhlan ah a cang dingmi thil hna kha Jesuh nih a salle hna kha hmuhsak awkah Pathian nih a sinah a pekmi Jesuh Khrih biaphuan a si. Cun a vanmi kha a thlah i cu thil cu a sal John kha a hngalhter. John nih cun Pathian bia le Jesuh Khrih tehte khaannak le a hmuhmi thil vialte kha tehte a khaan hna. Hi biaphuan hi a rel, a thei i a chungah aa ṭialmi thil a zulmi hna cu mi thluachuak an si. Zeicahtiah caan a nai cang. Khrihfabu pasarih sin cakuat. Asia ram chung i a ummi Khrihfabu pasarih hna John nih biakchawnhnak ca kan kuat hna. A um liomi le a rak um cangmi le a um te laimi Pathian sinin le a siangpahrang ṭhutdan hmaiah a ummi thlarau pasarih hna sinin le zumhtlak tehte mithi hna lak i fapater le vawlei siangpahrang hna uktu a simi Jesuh Khrih sinin vel le daihnak cu nan cungah um ko seh. Kannih cu a kan dawt i a thisen hrimhrim in kan sualnak chung khan a kan ṭawl cang. A Pathian le a Pa hmaiah siangpahrang le tlangbawi ah a kan sertu amah cungah cun sunparnak le huham ṭhawnnak cu a zungzal in a zungzal tiang um camcin ko seh. Amen. Zohhmanh, amah cu vanrang he a ra lio i amah cu mi kip nih an hmuh lai. Amah a rak chuntu hna zong nih khan an hmuh lai. Cun vawlei miphun vialte cu amah ruangah cun an ṭap ai dih te lai. A si hrimhrim. Amen. Kei cu Alfa le Omega, a thawknak le a donghnak ka si. A um liomi le a rak um cangmi le a um laimi a lianngan bik Bawipa ka si, tiah Bawipa nih a ti. Patmos tikulh ah John. John nan unau zong a si i Jesuh Khrih temhinnak, a pennak le a lungsaunak ah nan hawi zong a simi kei cu Pathian bia le Jesuh Khrih tehte khaanmi ruangah Patmos an timi tikulh ka phan. Bawipa ni ah cun thlarau in ka um i ka hnulei in muko tum thawng bantuk aw thangpi pakhat ka thei. Kei cu Alfa le Omega, a hmasa bik le a donghnak bik ka si. Cun na hmuhmi cauk hi ṭial hna law Asia ram Ephesus, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardis, Philadelphia le Laodicea khua ah a ummi Khrihfabu pasarih kha kua hna tiah a ti. Cu tikah bia a ka chimtu aw kha zoh awkah kaa mer. Cun ka hei i mer ah khin sui meivannak pasarih ka hmuh hna. Cun meivannak pasarih lakah cun mi fapa bantuk pakhat, a ke tiang angki fual aa hruk i a ṭang ah sui taisawm aa sawmhmi kha ka hmuh. A lu le a sam cu tuuhmul bantukin a raang i hawrha bantukin a raang. Cun a mit cu mei alh bantuk a si. A ke cu meiphu chungah an tit i an thletmi dar tleu bantuk a si. Cun a aw cu tilian thawng bantuk a si. A orhlei kut in arfi pasarih aa put. A kaa chungin vainam kaphnih har a chuak i a hmai cu chun niceu bantukin a ceu. Cun amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a kehram ah ka tlu. Sihmanhsehlaw a orhlei kut kha ka cungah a chiah i, "Ṭih hlah, kei cu a hmasa bik le a hmanung bik ka si. Kei cu a nungmi ka si. Cun ka rak thi, asinain zohhmanh, kei cu a zungzal in a zungzal tiang ka nung cang. Amen." Cun Hades le thihnak tawh kha ka ngeih hna. Na hmuh cangmi thil hna le a um liomi thil hna le hi hnu in a cang te lai dingmi thil hna kha ṭial hna. Ka orhlei kut i arfi pasarih le sui meivannak pasarih na hmuhmi hna i an biathli sullam cu arfi pasarih hna cu Khrihfabu pasarih hna i an vanmi kha an si i meivannak pasarih na hmuhmi hi Khrihfabu pasarih kha an si. Dal hnihnak Efesus Khrihfabu Efesus khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih aa put i sui meivannak lakah aa chawk komi nih khan hitihin a ti: Na rianṭuannak, na retheihnak, na lungsaunak le miṭhalo na rem hna lo kha ka hngalh. Cun apostle kan si aa timi hna zong kha na hneksak hna i apostle an si lo le milihchim an si zong kha na hliah dih hna. Cun na ingtuar i lungsaunak na ngei. Cun ka min ruangah rian na ṭuan i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw mawhchiat awk na cungah ka ngeihmi cu hmasa i na ngeihmi dawtnak kha na kaltak. Cucaah khuazei in dah na tolh kha philh hlah. I ngaihchih law a hmasa i na rak tuahmi rian kha tuah ṭhan. Cuti a si lo ahcun na sinah khualrang tein ka ra lai i naa ngaihchih lo ahcun na meivannak kha a umnak hmun khan ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak tu cu na ngei: Nicholas zultu hna tuahsernak kha na huat i cucu keimah zong nih ka huatmi a si. Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi cu hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Teitu hna cu Pathian Paradis laifang i a ummi nunnak thingkung a thei einak nawl kha ka pek hna lai. Smyrna Khrihfabu Smyrna khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: A hmasa bik le a hmanung bik, a rak thi i a nung ṭhan cangmi nih hi thil hna hi a chim hna. Na rianṭuannak, na harsatnak le na sifahnak vialte cu ka hngalh ko hna, sihmanhsehlaw na rum ko. Cun Jew kan si aa ti i a si ṭung lomi hna i an in thangchiat hna zong ka hngalh ko. Annih cu Satan sinakok an si. Na inn laimi kongah na thinphang hlah. Zohhmanh, Diabol nih cun nanmah hneksaknak ah nan lak i micheu kha thong ah a thlak hna lai. Cun nihra chung harsatnak nan ing lai. Thih tiang zumhtlak si tuah. Cun nunnak bawiluchin kha kan pek lai. Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi cu hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Teitu a simi hna cu thih voihnihnak nih fahnak a pe hna lai lo. Pergamos Khrihfabu Cun Pergamos khua ah a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: Vainam kaphnih har aa putmi nih hi thil hi a chim hna. Na rianṭuannak le Satan bawiṭhutdan umnak i na um kha ka hngalh. Cun ka min cu fek tein naa tlaih i Satan umnak nanmah lak i zumhtlakmi ka martar Antipas thah a rak si lio caan hmanh ah khan na ka zumhnak cu na hlaw hlei lo. Sihmanhsehlaw mawhchiat awk tlawmpal na cungah ka ngei. Zeicahtiah Balaam cawnpiaknak aa tlaihmi kha na ngeih hna. Balaam nih cun Balak kha Israel mi hna nih siasal sinah pekchanhmi an ei nakhnga le nupa sualnak an tuah nakhnga an hmai i tlukrilhnak chiahpiak awkah a cawnpiak. Cun Nicholas mi hna cawnpiaknak aa tlaihmi zong naa ngeih fawn hna. Cucu ka huatmi thil an si. I ngaihchih tuah u, nan i ngaihchih lo ahcun nan sinah khualrang tein ka ra lai i ka kaa i vainam he kan doh lai. Hna a ngeimi nih Thlarau nih Khrihfabu hna sin i a chimmi cu thei ko hna seh. Teitu a simi hna cu thuhmi manna kha tlawmpal in ei awkah ka pek hna lai. Cun lungrang pakhat cio ka pek hna lai i cu lung cungah cun a cotu dah ti lo ahohmanh nih an hngalh lomi min thar aa ṭial. Thyatira Khrihfabu. Thyatira khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: A mit cu mei-alh bantuk a si i a ke cu dar thlet bantuk a simi Pathian Fapa nih hi thil hna hi a chim. Na rianṭuannak, na dawtnak, naa pumpeknak, na zumhnak le na lungsaunak kha ka hngalh ko. Cun na rianṭuannak ah a hmasa nakin a hnuah tam deuh na ṭuan zong kha ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw na cungah mawhchiat awk tlawmpal ka ngei, zeicahtiah amah le amah profet nu ka si tiah aa timi minu Jezebel kha cawnpiaknak nawl le ka salle kha nupa sualnak an tuah i siasal sinah pekchanhmi kha an ei nakhnga hlennak nawl kha na pek. Cun amah nu cu nupa sualnak a tuahnak khan ngaihchihnak caan ka pek ko. Asinain aa ngaihchih duh lo. Zohhmanh, ihkhun cungah zaw ko in ka hlonh lai. Cun amah nu he ṭangdang pom sualnak a tuahmi hna cu an tuahsernak kha an i ngaihchih lo ahcun harsatnak nganpi chungah ka hlonh hna lai. A fale vialte kha ka thah dih hrimhrim hna lai i Khrihfabu vialte nih mi thinlung le ruahnak vialte a daphriat dihtu ka si kha an ka hngalh lai. Cun ahopaoh nan ṭuanning cio in kan cham hna lai. Cun nangmah le Thyatira khua i a tangmi hi cawnpiaknak a pom lomi le Satan biathli tiah an timi thil a thei lomi hna nan cungah thilrit dang zeihmanh kan khinh ti hna lai lo, kan ti hna. Sihmanhsehlaw na ngeihmi kha ka rat tiang fek tein i tlaih ko. Cun teitu a simi le a dongh tiang ka rian a ṭuanmi cu miphun hna cung i nawlngeihnak kha ka pek lai. Kei zong nih ka Pa sinin ka co bantukin amah nih cun thirfung in a uk hna lai. Annih cu tlak um bantukin den dih cikcek an si lai, tiah aa ṭial. Cun amah cu deirel arfi kha ka pek lai. Thlarau nih Khrihfabu hna sin i a chimmi cu hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Dal thumnak. Sardis Khrihfabu. Sardis khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: Pathian thlarau pasarih le arfi pasarih a ngeimi nih hi thil hi a chim hna. Na rianṭuannak cu ka hngalh, a nung timi min cu na ngei ṭung nain na rak thi ziar. Hriphrio tein um law a tang rih i thih aa timmi kha ṭhawnter ṭhan tuah hna. Zeicahtiah na rianṭuannak hna cu Pathian hmaiah a tling in ka hmu hrimhrim lo. Cucaah na rak cohlan cangmi le na theih cangmi hna kha ruat ṭhan hna law fek tein i tlaih law i ngaihchih cang. Cucaah hriphrio tein na um lo ahcun mifir bantukin kan luhhnawh lai. Cun zeitik caan ah na sin i ka rat lai kha na hngal lai lo. Sardis khua hmanh ah hin a thilpuan a thurhhnawmh lomi mi tlawmpal, na ngaih ko hna. Cun annih cu an phut caah puanrang aih in keimah he an leng lai. A teimi cu puanrang aih a si lai i a min cu nunnak cauk chung khan ka hnawt lai lo. Sihmanhsehlaw ka Pa le a vanmi hna hmaiah a min kha ka chim lai. Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Philadelphia Khrihfabu. Philadelphia khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: A thiangmi, a hmaanmi, David tawhfung a ngei i a hunmi paoh ahohmanh nih an khar khawh ti lo i a kharmi paoh ahohmanh nih an hun khawh ti lomi nih cun hi thil hna hi a chim. Na rianṭuannak kha ka hngalh ko. Thazaang tlawmpal na ngei. Ka bia kha na zulh i ka min cu na hlaw lo. Cucaah zohhmanh, na hmaiah innka hun cia in ka chiah i ahohmanh nih an khar kho lai lo. Zohhmanh, Jew an si lo nain kan si aa ti i lih a chimmi Satan sinakok hna kha nan sinah ka ratter hna lai i zohhmanh, kaan dawt hna kha an hngalh nakhnga na ka hram ahcun ka kunter hna lai. Lungsau tein um ko, ka timi ka bia kha na zulh caah vawleicung i a ummi hna hneksak awkah vawleicung pumpuluk i a tlung dingmi harnak caan chung khan kei zong nih kaan huhphenh ve lai. Zohhmanh, khualrang tein ka ra lio. Ahohmanh nih na bawi luchin kha an in lakpiak nakhnga lo na ngeihcia cangmi kha fek tein i tlaih ko. Teitu a simi cu ka Pathian hmunthiang tungpi ah ka ser lai i Zeitikhmanh ah a lengah a chuak ti lai lo. Cun ka Pathian min le van i ka Pathian sin i a vung ṭummi Jerusalem thar, ka Pathian khualipi min le ka min thar cu a cungah khan ka ṭial hna lai. Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Laodicea Khrihfabu. Laodicea khua i a ummi Khrihfabu vanmi sinah hitihin ṭial tuah: Amen, zumhtlak le a hmaanmi tehte, Pathian thil sernak i hramthawknak a simi nih hi thil hna hi a chim. Na rianṭuannak ka hngalh, nang cu kik lo sa lo na si. Rak kik asiloah rak sa lawlaw law ti cu na caah kan duhpiak. Cucaah na lum phutphet i kih lo sa lo na si caah ka kaa chungin kaan chak lai. Zeicahtiah ka rum, ka ngei cang i herhbaumi zeihmanh ka ngei lo, tiah naa ti. Sihmanhsehlaw nang cu mirethei, zaangfah awk tlak, misifak, mitcaw le taklawng i na um hmanh kha naa hngal lo. Cucaah ruahnak kaan cheuh duhmi cu mei in thianhmi sui kha ka caw law na rum lai. Cun naa hruk-aih awkah puan raang ka caw law taklawng na si i na ningzahnak kha lang loin aan huhpiak lai. Cun na mit thuh awkah mitsi kha ka caw law khua na hmu ko lai. Ka dawtmi hna paoh cu ka sik hna i ka chimhhrin hna. Cucaah i ngaihchih u law teima u. Zohhmanh, innka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh nih ka aw a thei i innka a ka hunpiak ahcun a sinah ka lut lai. Cun amah he rawl ka dum lai i anih zong ka sinah a dum ve lai. Kei zong nih ka rak tei cang i ka Pa he a bawiṭhutdan cung i ka ṭhut bantukin a teimi cu ka bawiṭhutdan cung i keimah he ṭhutnak nawl ka pek hna lai. Thlarau nih Khrihfabu hna sin i a chimmi bia kha hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti. Dal linak. Van i bawiṭhutdan. Hi thil an can dih hnuah ka hun zoh i van ah hun ciami innka pakhat kha ka hmuh. Cun aw hmasa bik ka theihmi cu muko thum thawng bantuk a si i cu aw nih cun, "Hika ah hin hung tuah, cun hi hnu hin a cang hrimhrim dingmi thil kha kaan hmuhsak lai," tiah a ka ti. Chikkhatte ah khin thlarau in ka hung um i van ah bawiṭhutdan pakhat le cu bawiṭhutdan cung i a ṭhumi kha ka hmuh. Cun a ṭhumi i a muisam cu jasper le sardius lungvar bantuk a si i bawiṭhutdan cu emerald lungvar mui bantuk a simi chuncha nih a kulh dih. Bawiṭhutdan cu a dang bawiṭhutdan 24 nih an kulh i bawiṭhutdan cungah cun puan raang aa aihmi upa 24 an ṭhu. Cun an lu ah sui bawiluchin kha an i chinh. Bawiṭhutdan cun nimtlau a lek, khua a ri i biachim thawng kha an hung thang. Bawiṭhutdan hmaiah cun Pathian thlarau pasarih a simi meica pasarih kha an van. Bawiṭhutdan hmaiah cun thlalang bantuk a simi crystal lungvar in tuahmi rili khengpi pakhat a um. Cun a laifang i a ummi bawiṭhutdan le bawiṭhutdan a kam vialte kha a hmailei he a hnulei he mit in a khatmi thilnung pali nih an kulh. Thilnung pakhatnak cu chiandeih bantuk a si, thilnung pahnihnak cu cawfa bantuk a si, thilnung pathumnak i a hmai cu minung hmai bantuk a si. Cun thilnung palinak cu a zuang liomi mupi bantuk a si. Thilnung pali hna cu thla paruk cio an ngei i a cunglei he a lenglei he mit in an khat. Cun annih nih a um cangmi le a um liomi le a um laimi a Lianngan Bik Bawipa Pathian cu, "A thiang, a thiang, a thiang," tiah chunzan i din loin an ti. Bawiṭhutdan cungah a ṭhumi, zungzal in zungzal tiang a nungmi cu sunparnak le upatnak le lawmhnak an pek tik paoh ah upa 24 hna cu bawiṭhutdan cung i a ṭhumi hmaiah cun an kun i zungzal in zungzal tiang a nungmi amah cu an biak. Cun an bawi luchin cu bawiṭhutdan hmaiah cun an chiah i, Maw Bawipa, sunparnak le upatnak le huham ṭhawnnak cu co awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte hi nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin ser an si i an nung, tiah an ti. Dal nganak. Cakhenh pasarih khenhmi cauk. Cun bawiṭhutdan cungah a ṭhumi orhlei kut ah a chung he a leng he ca aa ṭial dih i cakhenh pasarih he an khenh chihmi cazual pakhat kha ka hmuh. Cu tikah a ṭhawngmi vanmi pakhat, Ahodah cazual sam dingah le a cakhenh phoihtu dingah aa tlak tiah aw thangpi in a aumi kha ka hmuh. Cun van ah siseh, vawlei cungah siseh, vawlei tangah siseh, cazual a samh kho i a zoh khomi pakhat hmanh an um lo. Cazual samh le rel i a zohtu dingah aa tlakmi ahohmanh ka hmuh lo caah fakpi in ka ṭap. Sihmanhsehlaw upa pakhat nih a hun ka thawh i, "Ṭap hlah! Zohhmanh, Judah phun chungin chiandeih, David hrinhram a simi nih cazual samh ding le a cakhenh pasarih phoih dingah a tei cang," tiah a ka ti. Cun ka hun zoh i bawiṭhutdan le thilnung pali hna le upa hna laifang ah thah cangmi bantuk tuufa pakhat a dir ko kha ka hmuh. Cu tuufa cu ki pasarih le mit pasarih a ngei i cu hna cu vawleicung dihlak ah thlahmi Pathian thlarau pasarih kha an si. Cu tikah amah cu a ra i bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi orhlei kut i a ummi cazual cu a lak. Cuti i cazual kha a va lak tikah thilnung pali hna le upa 24 hna cu Tuufa hmaiah cun an bok. Tingtang pakhat cio le mithiang hna thlacamnak rimhmui in a khatmi sui khengkor pakhat cio kha an i put. Cun annih cu hla thar kha an sa i, Nangmah cu cazual latu dingah le a cakhenh phoihtu dingah naa tlak, zeicahtiah nang cu thah na si cang i hrin kip le holh kip le mi kip le miphun kip chungin kannih cu na thisen in Pathian caah na kan tlanh cang. Cun kan Pathian hmaiah siangpahrang ah le tlangbawi ah na kan ser cang i vawleicung ah uktu kan si cang lai, tiah hla thar an sa. Cu tikah ka hun zoh i bawiṭhutdan thilnung hna le upa hna velchum ah a ummi vanmi thonghra i let thonghra le a thong in thong tampi aw kha ka theih. Aw thangpi in thahmi tuufa cu huham le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak co awkah aa tlak, an ti. Cun van le vawleicung le vawlei tang le rili chung le cuka vialte chung i a ummi thilnung kip nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le Tuufa cungah thangṭhatnak le upatnak le sunparnak le huham cu a zungzal in a zungzal tiang um ko seh, tiah an ti kha ka theih. Cu tikah thilnung pali hna nih cun, Amen, tiah an ti. Cun upa 24 hna cu an kun i a zungzal in a zungzal tiang a nungmi amah cu an biak. Dal ruknak. Cakhenh pakhatnak. Cun Tuufa nih cakhenh pasarih lak i pakhat a phoih kha ka zoh tikah thilnung pali hna lak i pakhat nih khuari tor bantuk aw he, "Ra law, ra zoh tuah," a ti kha ka theih. Cun ka hun zoh i rangrang pakhat kha ka hmuh. A cung i aa citmi pa nih cun likuk pakhat kha aa put i bawi luchin kha an pek. Cun tei ding le tei awk in a chuak. Cakhenh pahnihnak. Cakhenh pahnihnak kha a phoih tikah thilnung pahnihnak nih, "Ra law, ra zoh tuah," tiah a ti kha ka theih. Mei bantukin a senmi rangdang pakhat a hung chuak. Cun a cung i aa citmi cu mizapi kha pakhat le pakhat an i thah i vawlei in daihnak lakpiaknak nawl kha an pek. Cun vainam ngan zong kha an pek fawn. Cakhenh pathumnak. Cakhenh pathumnak kha a phoih tikah thilnung pathumnak nih, "Ra law, ra zoh tuah," a ti kha ka theih. Cucaah ka hun zoh i rangnak pakhat kha ka hmuh i a cung i aa citmi nih cun a kut in cuaithlainak kha aa put. Cun thilnung pali hna lak i aw pakhat nih changvut kankuar khat kha denari pakhat a si i barli kankuar thum ah denari pakhat a si. Asinain chiti le mitsur zu cu hrawk hna hlah, tiah a ti kha ka theih. Cakhenh palinak. Cun cakhenh palinak kha a phoih tikah thilnung palinak nih, "Ra law, ra zoh tuah," tiah a ti kha ka theih. Cucaah ka hun zoh i rangpawl pakhat kha ka hmuh. Cun rang cung i aa citmi pa i a min cu Thihnak a si i Hades nih a zulh. Cun vainam in siseh, mangṭam in siseh, zawt i thihnak in le vawlei sahrang hna in mi thahnak nawl kha vawlei cheuli cheukhat cungah pek an si. Cakhenh panganak. Cakhenh panganak kha a phoih tikah Pathian bia le tehte an khaanmi ruangah thah a simi hna nunnak thlarau cu biakṭheng tangah cun ka hmuh hna. Cun annih cu aw thangpi in an au i, Maw Bawipa, a thiangmi le a dikmi, vawlei i a ummi hna cungah kan thisen ruang i bia na ceih hna le teirul na cham hnanak cu zei can dah a rauh rih lai, tiah an ti. Cu tikah puan rang pakhat cio an pek hna i anmah bantukin an thah dingmi hna an hawi salle hna le an unau hna an tlin hlan tiang paoh cu tlawmpal in nan i dinh rih a hau ko, tiah an ti hna. Cakhenh paruknak. Cakhenh paruknak kha a phoih tikah ka hun zoh i fakpi in li aa hnin. Cun ni cu sahmul in an tahmi buri puan bantukin an hung nah le thlapa cu thisen bantukin an hung sen kha ka hmuh hna. Cun thli fakpi nih theipi kung kha a hninh i a hnuah a rung tlaimi a thei vialte a ṭilh dih bantuk khin van arfi hna cu vawlei ah an rung tla. Cu tikah van cu cazual bantukin aa zual i tlang vialte le tikulh vialte hna cu an umnak hmun khan ṭhial dih an si. Cun vawlei siangpahrang hna, milianngan hna, mirum hna, ralbawi hna, miṭhawng hna, sal vialte hna le miluat vialte hna cu lungkua chungah le tlangcung lungpi toi hna ah khan an i thup. Cun tlang hna le lung pipi hna cu kan cungin kan cimhhnawh u law bawiṭhutdan cung i a ṭhumi mithmai in le Tuufa thinhunnak khan kan thup ko u. Zeicahtiah a thinhunnak ni lianngan cu a ra cang i ahodah a dir kho lai? tiah an ti. Dal sarihnak. Jew mi tingkhat 44,000. Cu hnu ah cun vawlei kilkil li ah vanmi pali an dir i vawlei cung le rili cung le thingkung cungah thli a hran nakhnga lo thli pali kha an tlaih. Cu tikah vanmi a dang a nungmi Pathian cakhenh aa putmi nichuahlei in a rung ṭum kha ka hmuh. Cun vawlei le rili hrawhnak nawl a pekmi vanmi pali hna cu aw thangpi in an au i, Kan Pathian salle hna cal ah cakhenh kan khenh dih hlan cu vawlei, rili le thingkung hna cu hrawk rih hna hlah, tiah a ti. Cun cakhenh an khenhmi hna a zat kha ka theih i Israel fale phun dihlak chungin tingkhat 44,000 kha cakhenh an khenh hna. Judah phun chungin 12,000 khenh an si, Reuben phung chungin 12,000 khenh an si, Gad phung chungin 12,000 khenh an si, Asher phun chungin 12,000 khenh an si, Naftali phun chungin 12,000 khenh an si, Manasseh phun chungin 12,000 khenh an si, Simeon phun chungin 12,000 khenh an si, Levi phun chungin 12,000 khenh an si, Issakhar phun chungin 12,000 khenh an si, Zebulun phun chungin 12,000 khenh an si, Josef phun chungin 12,000 khenh an si, Benjamin phun chungin 12,000 khenh an si. Van i mibupi. Cu hnu ah cun khua ka hun zoh i ramkip, phunkip, mikip le holhkip sinin mibu nganpi ahohmanh nih rel cawk lo dingmi kha ka hmuh hna. Bawiṭhutdan hmaiah le Tuufa hmaiah an dir i puan raang aih in tum hnah kha an kut in an i put. Cun aw thangpi in an au i, Khamhnak cu bawiṭhutdan cungah a ṭhumi kan Pathian le Tuufa ta a si, tiah an ti. Bawiṭhutdan le upa hna le thilnung pali hna velchum ah khan vanmi vialte hna cu an dir i bawiṭhutdan hmaiah cun an bok i Pathian kha an biak. Amen! Thangṭhatnak le sunparnak le fimnak le lunglawmhnak le upatnak le huham le ṭhawnnak cu kan Pathian cungah a zungzal in a zungzal tiang um ko seh. Amen, tiah an ti. Cu tikah upa hna lakin pakhat nih a ka thawh i, Puan raang aa aihmi hna hi ahodah an si? Khuazei in dah an rat? tiah a ka ti. Cun anih cu, Bawipa, nangmah nih na hngalh ko, ka ti. Cucaah anih nih, Hi hna hi harsatnak nganpi chungin a hung chuakmi an si. Cun an puan kha an suk i tuufa thisen in an ranter cang hna. Cucaah annih cu bawi ṭhutdan hmaiah an um i a hmunthiang chungah cun amah cu chun le zan in an rianh. Cun bawiṭhutdan cung i a ṭhumi cu anmah lakah a um lai. An rawl a ṭam ti lai lo i an ti zong a hal ti lai lo. Nilin le khuaal zong nih harnak a pe ti hna lai lo. Zeicahtiah bawiṭhutdan laifang i a ummi Tuufa nih a khalh hna lai i nunnak tiput ah a hruai hna lai. Cun Pathian nih an mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai, tiah a ka ti. Dal riatnak, cakhenh pasarihnak le daihnak. Cun Tuufa nih cakhenh pasarihnak kha a phoih tikah van ah suimilam a cheu tluk daihnak a um. Cun Pathian hmaiah vanmi pasarih an dir kha ka hmuh hna i muko pasarih kha an pek hna. Cu tikah rimhmui khanghnak sui um aa putmi vanmi a dang pakhat a ra i biakṭheng hmaiah cun a dir. Bawi ṭhutdan hmai i a ummi sui biakṭheng cungah mithiang vialte hna thlacamnak he pekchanh chih awkah rimhmui tampi kha khangh awkah an pek. Cun rimhmui khu cu mithiang hna thlacamnak he vanmi kut in Pathian hmaiah a hung kai. Cu tikah vanmi nih cun rimhmui um cu a lak, biakṭheng cung i a ummi mei kha a chungah a rawn i vawlei ah a hlonh. Cun aw tampi a thang, khua a ri, nimtlau a lek i li aa hnin. Muko pasarih. Cucaah muko pasarih a ngeimi vanmi pasarih hna cu an muko tum awkah an i tim. Muko pakhatnak. Pakhatnak vanmi nih muko a tum i rial le thisen he aa cawhmi mei a chuak i vawlei ah a run hlonh. Cun thingkung cheuthum i cheukhat siseh, ramhring vialte si hna seh an kangh dih. Muko pahnihnak. Pahnihnak vanmi nih muko a tum tikah mei nih a kangh thluahmahmi tlang nganpi bantuk kha rili chungah a run hlonh i rili cheuthum cheukhat cu thisen ah a cang dih. Cun rili chung i a ummi thilnung cheuthum cheukhat cu an thi dih i tilawng cheuthum cheukhat cu an rawk dih. Muko pathumnak. Pathumnak vanmi nih muko a tum tikah meiinn bantukin a ceumi arfi nganpi cu van in tiva cheuthum cheukhat cungah le cerhtiput cungah a rung tla. Cu arfi i a min cu a kha ti a si. Ti cheuthum cheukhat cu tikha ah an cang dih i ti a khat caah mi tampi an thi. Muko palinak. A palinak vanmi nih muko a tum tikah nika cheuthum cheukhat le thlapa cheuthum cheukhat le arfi cheuthum cheukhat hna zong kha tuk an si caah nika, thlapa le arfi hna i cheuthum cheukhat hna cu an mui dih. Ni khuaceu cheuthum cheukhat zong a ceu ti lo i cu bantuk cun zan zong a si ve. Cun ka hun zoh i vanlai i a zuangmi mupi nih aw thangpi in a tang rihmi vanmi pathum nih an muko an tum deng caah vawleicung i a ummi hna caah ṭihnung, ṭihnung, ṭihnung a va si dah tiah a ti kha ka theih. Dal kuanak, muko panganak. Panganak vanmi nih muko a tum tikah van in arfi nganpi pakhat vawlei ah a rung tlak kha ka hmuh. Amah cu donglo khor tawh kha an pek. Cun donglo khor cu a hun i khor chung cun meiphu nganpi khu bantuk khi a hung chuak. Khor chungin a hung chuakmi meikhu ruangah cun nika le van vialte kha an mui dih. Cu tikah meikhu chung cun khaubawk vawlei ah an hung chuak. Cun khaubawk hna cu vawlei tlangngaikuang hna bantukin ṭhawnnak kha pek an si. Annih cu vawlei i ram si hna seh, hnahhring si hna seh, thingkung a zeihmanh kha si hna seh, hrawk lo dingin nawl pek an si. Sihmanhsehlaw an cal i Pathian cakhenh a ngei lomi lawng kha hremnak nawl a pek hna. Cun anmah thahnak nawl cu a pe hna lo i thla nga chung hremnak nawl tu kha a pek hna. An mi hremnak cu tlangngaikuang nih mi a henh hna i a hrem hna bantuk kha a si. Cu ni ah cun mi nih thihnak cu an kawl len lai i an hmu lai lo. Thih an duh len lai nain thihnak nih a zamtak hna lai. Khaubawk muisam cu raltuknak ah timhtuahmi rangtum bantuk an si. An lu cungah sui bantuk bawi luchin kha an i chinh i an hmai cu minung hmai bantuk a si. An hmulsam cu nu sam bantuk a si i an haa cu chiandeih haa bantuk a si. An ṭangkhamh cu thir ṭangkhamh bantuk a si i an thlazah thawng cu raltuknak ah a tlimi rangleng tlik thawng bantuk a si. Tlangngaikuang bantukin mei an ngei i an mei cun mi an henh kho. Thla nga chung mi hrem khawhnak nawl an ngei. Cun donglo khor i vanmi kha siangpahrang bantuk ah an i ngeih i a min cu Hebru holh in Abaddon ti a si i Grik holh in Apollyon ti a si. Ṭihnungmi thil pakhat cu a dih cang. Zohhmanh, hi hnu hin a dang ṭihnungmi thil pahnih a ra rih lai. Muko paruknak. Paruknak vanmi nih muko a tum tikah Pathian hmaiah a ummi sui biakṭheng ki kili in aw pakhat kha ka theih. Cu aw nih cun muko aa putmi paruknak vanmi cu Euphrates tivapi ah hrenmi vanmi pali kha thlah hna tiah a ti. Cucaah hi caan, ni le thla le kum caah timhtuahmi vanmi pali hna cu minung vialte cheuthum cheukhat thah awkah luatter an si. Rangcung ralkap hna i an zat cu ka theih i nuai 200 an si. Cun langhnak ah cun rang kha ka hmuh hna i rang aa citmi hna i an ṭangkhamh cu mei bantukin an sen. Hyacinth lungvar bantukin an dum i kat bantukin an aihre. Cun rangtum hna cu an lu chiandeih lu bantuk an si. Cun an kaa in mei-alh, meikhu le katmei bantuk an chuak. Rangtum hna haa chungin a chuakmi fahnak pathum, mei-alh, meikhu le kat nih minung cheuthum cheukhat kha a thah hna. Zeicahtiah An huham ṭhawnnak cu an kaa le an mei ah a um. An mei cu rul bantuk an si i lu cu an ngei. An lu khan mi kha fahnak an pek hna. Sihmanhsehlaw hi fahnak nih a thah lo i a tang rihmi hna zong nih cun an kut in an sermi hna kongah an i ngaihchih lo. Cucaah kutchia le sui, ngun, dar, lung le thing in an sermi siasal khua a hmu kho lo i khua zong a thei kho lomi le a kal kho lomi biak zong kha an ngol hlei lo. Cun an lainawn le an camhdoih le an nupa sualnak le an fir hna zong kha an i ngaihchih hlei lo. Dal hranak. A ṭhawngmi vanmi. A ṭhawng ngaingai i khuadawm in aa thuammi vanmi a dang pakhat van in a rung ṭum kha ka hmuh ṭhan. Cun a lu cungah chuncha a um. A hmai cu nika bantuk a si i a ke cu meitung pipi bantuk an si. Kau ciami cauk fate pakhat kha a kut in aa put. Cun a orhlei ke kha rili cungah a chiah i a kehlei ke kha vawlei ah a chiah. Cun chiandeih hrum bantuk aw thang in a au. Aw thangpi in a au tikah khuaritor thawng voi sarih a hung thang. Khuaritor thawng voi sarih a hun than tikah caṭial dingah kaa tim nain van in aw pakhat nih khuaritor thawng voi sarih nih a chimmi thil kha cakhenh khenh hna law ṭial hna hlah tiah a ti. Rili cung le vawlei ah a dir ka hmuhmi vanmi nih cun a kut kha a hler i zungzal in zungzal a nung i van le a chung i a ummi vialte a sertu, vawlei le a chung i a ummi vialte a sertu le rili le a chung i a ummi a sertu amah min cun bia aa kam i a rau ti lai lo. Sihmanhsehlaw pasarihnak vanmi nih muko a tum lai ni hna ahcun Pathian nih a rianṭuantu profet hna sinah a phuan ning te khan a biathli cu an tling te ko lai, a ti. Cu tikah van in aw ka theihmi nih khan a ka thawh ṭhan i, Kal law rili le rilikam ah a dirmi vanmi nih a kut in aa putmi kaucia cauk hmete kha va la, tiah a ka ti. Cucaah vanmi sinah cun, Ka va kal i cauk fate kha ka pe, tiah ka ti. Cun anih nih, I lak law ei tuah, na paw chungah cun a kha lai nain na kaa ah cun khuailiti bantukin a thlum lai, tiah a ka ti. Cauk fate cu vanmi kut chung khan ka lak i ka ei tikah ka kaa ah cun khuailiti bantukin a thlum nain ka paw chungah cun a khami ah aa cang. Cun a ka thawh i, Mi tampi, ram tampi, holh tampi le siangpahrang tampi hna kong kha na phuan ṭhan a hau, tiah a ka ti. Dal 11nak. Pathian profet pahnih. Cu tikah tahfung bantuk a simi phaikung kha a ka pek. Cun vanmi cu a hung dir i, Tho law Pathian hmunthiang le biakṭheng kha hun tah hna law cuka i Pathian a biami hna kha hun rel hna. Sihmanhsehlaw hmunthiang innleng tu kha cu tah loin va ngan rih ko, zeicahtiah khakha cu Jentail mi hna pek a si cang. Cun annih nih khuathiang kha thla 40 le thla hnih chung an ke tangah an chiah lai. Cun ka tehte pahnih hna kha huham ṭhawnnak ka pek hna lai i ni 1260 chung buri puan ei in Pathian bia kha an phuan lai, tiah a ti. Hi hna hi vawlei sertu Pathian hmaiah a dirmi oliv kung pahnih le meivannak pahnih cu an si. Cun ahohmanh nih harnak pek an timh hna ahcun an kaa in mei a chuak i an ral cu ciam dihlak in a kangh ko hna lai. Cucaah ahohmanh nih harnak pek an timh hna ahcun cuti bantuk cun thah an si ko lai. Hi hna hi van khar khawhnak nawl an ngeih caah Pathian bia an phuan lio ni caan hna ah ruah a sur lo. Cun ti kha thisen ah canter khawhnak nawl zong an ngei i an duh caan paoh ah harnak phunphun in vawlei kha an tuk khawh. An tehte khaannak kha aa lim tikah donglo khor chungin a hung chuakmi sahrang nih annih cu a doh hna lai, a tei hna lai i a thah hna lai. Cun thlarau lei in Sodom le Izipt an timi kan Bawipa zong an rak khenh chihnak khuapi i zalam ah khan an ruak cu an ril lai. Cu tikah mi kip, phun kip, holh kip le ram kip in a rami hna nih nithum le a cheu chung an ruak kha an zoh hna lai i thlan i an ruak vui kha an sianh hna lai lo. Cun vawlei mi vialte hna kha an cungah an i lawm lai. Lunglawmhnak an tuah lai i pakhat le pakhat kha laksawng an i kua lai. Zeicahtiah hi profet pahnih hna nih vawlei mi vialte kha harnak an rak pek hna. Nithum le a cheu hnuah Pathian sinin nunnak thaw an chungah a lut i an ke in an hung dir. Cun anmah a hmutu hna vialte cungah ṭihnak nganpi a tlung. Cun van in aw thangpi pakhat an theih i annih cu, "Hika ah hin hung kai u," tiah a ti hna. Cun van ah minmei chungin an hung kai i an ral hna nih an hmuh hna. Cu suimilam caan ah cun li fak piin aa hnin i khuapi cheuhra cheukhat cu a cim dih. Cu lihninhnak ah cun mi 7,000 an thi i a tangmi vialte cu an thin a phang tuk i van Pathian kha sunparnak an pek. Khrih nih a uk zungzal lai. A voihnihnak ṭihnungmi thil cu aa lim cang. Zohhmanh, a voithumnak ṭihnungmi thil cu a ra zau lai. Muko pasarihnak. A pasarihnak vanmi nih muko a tum tikah van in aw thangpi nih, "Hi vawlei pennak cu kan Bawipa le a Khrih pennak ah an cang cang i amah nih cun a zungzal in a zungzal tiang a uk lai," tiah a ti. Cun Pathian hmaiah an bawiṭhutdan cungah a ṭhumi upa 24 hna cu an bok i Pathian kha an biak i, "Maw Bawipa, a ummi le a um cangmi le a um laimi, a lianngan bik Pathian, a liannganmi na huham ṭhawnnak kha na lak i na uk cang caah na sinah lunglawmhnak kan in pek. Miphun hna cu an thin a hung i na thinhunnak cu a phan ko cang. Cun mithi hna bia na ceih hnanak caan cu a phan cang. Na rianṭuantu profet hna le mithiang hna le na min a ṭihmi mihme le mingan hna ṭuanman laksawng na pek hna lai caan a phan cang. Vawlei a hrawktu hna na hrawh hnanak caan cu a phan cang," tiah an ti. Cu tikah van i Pathian hmunthiang cu aa hung i a biakamnak kuang cu a hmunthiang chungah a lang. Cun nimtlau a lek, aw a thang, khua a ri, li aa hnin i rial an tla. Dal 12nak. Minu nih fapa a hrin. Van ah hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat nih nika in aa thuam. Thlapa kha a ke tangah a chiah i a lu ah arfi 12 bawiluchin aa chinh. Nau a pawi. Nau a ngeih deng caah nau nganfah in a ai. Cun a dang hmelchunhnak pakhat van ah a lang ṭhan. Zohhmanh, lu pasarih le ki pahra le a lu cungah bawi luchin pasarih aa chinh i mei bantukin a senmi limkeng nganpi a si. A mei in van arfi cheuthum cheukhat kha a khoih hna i vawlei ah a thlak dih hna. Cun limkeng cu minu nih fa a hrin cangka in a fa dolh dingah nau a ngei dengmangmi nu hmaika ah cun a dir ko. Miphun vialte kha thirfung he uktu dingah minu nih cun fapa ngakchia kha a hrin. Asinain a fapa cu Pathian sinah le a bawiṭhutdan ah lak a si cang. Cu tikah ni 1260 chung Conghhramh a si nakhnga Pathian nih a rak timhtuahpiak cangmi hmunram lak chungah minu cu a zaam. Cun van ah ral a tho. Michael le a vanmi hna nih limkeng kha an doh i limkeng le a vanmi hna zong nih an doh ve hna. Sihmanhsehlaw limkeng le a vanmi hna nih cun an tei kho hna lo i Van zongah umnak hmun an ngei ti lo. Cucaah Diabol le Satan tiah an auh i vawlei pumpuluk a hleng dihtu limkeng nganpi hlan rulpi kha vawlei ah an thlak i a vanmi hna zong kha amah sinah cun an thlak chih ve hna. Cu tikah van in aw thangpi pakhat ka theih i, Atu cu khamhnak le ṭhawnnak le kan Pathian pennak le a Khrih nawlngeihnak cu a phan cang. Zeicahtiah kan unau hna sual a puhtu, chunzan in kan Pathian hmaiah sual a puhtu kha tangah thlak a si cang. Cun kan unau hna nih amah cu Tuufa thisen in le an tehte khaannak bia in an tei cang i an nunnak kha thihnak tiang phan dingah an zaang a ram lo. Cucaah maw van le a chung i a ummi vialte hna, i lawm tuah u! Vawlei le rili i a ummi hna ca tu ah cun ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah Diabol cu nan sinah a rung ṭum cang, cun caan tawite lawng a ngeih kha a hngalh caah a thin a hung tuk, tiah a ti. Limkeng nih vawlei i thlak a si kha aa hmuh tikah fapa a hringtu minu kha a hrem. Sihmanhsehlaw rulpi sinin a umnak hmun ramlak ah a zaam i caan khat le caan hnih le caan cheu chung cawngh a si nakhnga minu cu mupi thla pahnih kha an pek. Cucaah minu cu tilian nih a fenh nakhnga rulpi nih cun minu hnulei cun a kaa in tilian bantuk kha a chuahter. Sihmanhsehlaw minu cu vawlei nih a bawmh. Vawlei nih cun a kaa aa aan i limkeng nih a kaa in a chuahmi tilian kha a dolhpiak dih. Cun limkeng cu minu cungah a thin a hung tuk i minu tefa a tangmi, Pathian nawlbia a zulmi hna le Jesuh Khrih tehte khaannak aa tlaihmi hna he i doh awkah a kal. Dal 13nak. Sahrang. Rili thetse cung i ka dir tikah lu pasarih le ki pahra a ngeimi sahrang pakhat rili chungin a hung chuah kha ka hmuh. Cun a ki cungah cun bawi luchin pahra an um i a lu cungah cun Pathian thangchiatnak min kha a ṭial hna. Ka hmuhmi sahrang cu pawlai he an i lo. A ke cu vom ke bantuk a si i a kaa cu chiandeih kaa bantuk a si. Limkeng nih a huham ṭhawnnak, a bawiṭhutdan le a liannganmi a nawlngeihnak kha a pek. Cun sahrang i a lu pakhat cu thihnak hma a rak ing cang i a thihnak hma cu a dam ṭhan cang bantuk khin ka hmuh. Cucaah vawlei mi vialte cu an khuaruah a har tuk i sahrang cu an zulh dih. Cucaah sahrang nawlngeihnak a petu limkeng kha an biak. Cun sahrang zong kha an biak i, Ahodah sahrang bantuk a um? Aho nih dah amah cu a doh khawh lai? tiah an ti. Cun sahrang cu porhlawtnak le Pathian thangchiatnak chimnak hmurka pek a si i cuticun thla 40 le thla hnih chung nawl pek a si. Cucaah Pathian ralchanh in thangchiatnak biachim dingah le Pathian min le a puanthlam le van i a ummi hna kha thangchiat dingah a kaa a aan. Mithiang hna he ral i tuknak nawl le anmah teinak nawl kha pek a si. Cun phunkip, holhkip le ramkip cung i nawlngeihnak zong kha an pek fawn. Vawlei hramthawk in rak thah cangmi tuufa nunnak cauk ah an min ṭial a si cangmi hna dah ti lo cu vawlei i a ummi vialte hna nih sahrang cu an biak lai. Hna a ngeimi paoh nih thei ko u. Sal ah mi a hruaimi cu sal ah a kal ve lai i vainam he mi a thatmi cu vainam in thah an si ve lai. Hi ah hin mithiang hna i lungsaunak le zumhnak cu a um. Cun sahrang a dang pakhat vawleicung in a hung chuah kha ka hmuh i tuufa bantukin ki pahnih a ngei i limkeng bantukin bia a chim. Cun a hmasa bik sahrang nawlngeihnak vialte kha a hmai hrimhrim ah a hman i thihnak hma a rak ing i a dam ṭhanmi sahrang pakhatnak kha vawlei le a chung i a ummi vialte kha a biakter hna. Sahrang pahnihnak nih cun hmelchunhnak nganpipi kha a tuah hna. Mi zapi mithmuh ah mei hmanh van khin vawlei ah a tlakter. Sahrang hmaiah hmelchunhnak tuah onh a si bantukin vawlei i a ummi vialte hna kha cu hmelchunhnak cun a hlen dih hna. Cun vainam in hma an banh i a nung ṭhanmi sahrang muisam keng in milem ser u tiah vawlei i a ummi vialte hna kha a ti hna. Sahrang lempi cu a holh i sahrang lem a bia duh lomi hna paoh a thah khawh hna nakhnga sahrang lempi cung i thaw khumh khawhnak nawl kha pek a si. Sahrang nih cun mihme le mingan, mirum le misifak, miluat le sal ti um loin an dihlak an orhlei kut asiloah an cal ah chinchiahnak a khenhter dih hna. Cucaah hmelchunhnak ah sahrang min asiloah a min nambat tal a ngei lomi cu ahohmanh thil an zuar in an caw kho lo. Hi ah hin fimnak a um. Hngalhfiannak a ngeimi nih sahrang nambat cu tuak ko hna seh, zeicahtiah cucu minung nambat a si ko. A nambat cu 666. Dal 14nak. Jesuh le a mi hna. Cu tikah khua ka hun zoh i Zion Tlang cungah Tuufa a dir ko kha ka hmuh. Cun an cal ah amah min le a Pa min aa ṭialmi 144,000 cu a sinah an um. Cun tilian thawng bantuk le khuaritur thawng thangpi bantuk aw kha van in ka theih. Cun aw ka theihmi cu tingtang tum thiammi hna nih an tingtang an tum bantuk aw khi a si. Bawiṭhutdan hmaiah siseh, thilnung pali hna hmaiah siseh, upa hna hmaiah siseh, hla thar kha an sa i vawlei khan tlanhmi 144,000 hna dah ti lo cu ahohmanh nih cu hla cu an thiam kho lo. Annih cu nu ah aa thurhhnawmh lomi le nu a hngal lomi an si. Annih cu Tuufa kha a kalnak paoh ah a zulmi le mi vialte hna lakin tlanhmi Pathian le Tuufa caah theitlai hmasa bik an si. Pathian bawiṭhutdan hmaiah palhnak a ngei lomi an si caah an kaa in hlennak bia a chuak bal lo. Cu tikah vawleicung ah a ummi ramkip, phunkip, holhkip le mi kip sinah zungzal a hmunmi thawngṭha chim dingin vanlai ah a zuangmi vanmi a dang pakhat kha ka hmuh. Aw thangpi in, Pathian cu ṭih u law amah cu sunparnak pe ko u, zeicahtiah a biaceihnak caan a phan cang i van le vawlei, rili le tiput vialte a sertu amah cu bia ko u, tiah a ti. Cun a dang vanmi pakhat nih a hun zoh i Babilon cu a tlu, zeicahtiah nupa sualnak a tuah ruang i a thinlinhnak zu cu miphun vialte kha a dinter hna caah cu khualipi cu a tlu cang, tiah a ti. Cu tikah pathumnak vanmi nih cun a hun zulh hna i aw thangpi in, Ahohmanh sahrang le a milem a bia i a cal ah siseh, a ban ah siseh chinchiahnak a ngeimi paoh cu Pathian thinhunnak hrai chungah thletmi Pathian thinlinhnak zu kha a din lai i amah cu van mithiang hna hmai le Tuufa hmaiah mei le kat in hrem a si lai. Cun an hrem hnanak meikhu cu a zungzal in a zungzal tiang cungah a kai i ahohmanh sahrang le a milem a bia i a min kha hmelchunhnak ah aa ngeihmi hna cu chunzan in dinhnak an ngei ti lo, tiah a ti. Pathian nawlbia le Jesuh zumhnak aa tlaihmi mithiang hna i lungsaunak cu hi ah hin a um. Cu tikah van in aw pakhat ka theih i, Hihi ṭial tuah: Atu thawk in Bawipa ah a thimi mithi hna cu mithluachuak an si, tiah a ka ti. Cun Thlarau nih, A si, zeicahtiah an retheihnak khan an i din cang lai i an rianṭuannak nih annih cu a zulh hna lai, tiah a ti. Biaceihnak caan. Cun khua ka hun zoh i vanrang ka hmuh. A cungah cun mi fapa bantuk a ṭhu i a lu ah sui luchin aa chinh i a kut in a har ngaimi fa-ah kha aa put. Cun vanmi a dang pakhat kha hmunthiang chung khan a ra chuak i khuadawm cung i a ṭhumi kha aw thangpi in a auh i, Na hleh caan kha a cut cang caah na fa-ah kha i chuah law hlep, zeicahtiah vawlei rawlṭuan caan cu a cu cang, tiah a ti. Cucaah khuadawm i a ṭhumi nih cun a fa-ah kha aa chuah i vawlei i rawl kha a hleh hna. Cu tikah van i a ummi hmunthiang chung khan vanmi dang a dang pakhat a hung chuak i amah zong nih fa-ah a har ngaimi pakhat a ngei ve. A ngeih ve. Mei cungah huham ṭhawnnak a ngeimi vanmi a dang pakhat kha biakṭheng in a hung chuak i fa-ah a har ngaimi a ngeimi vanmi kha aw thangpi in a auh i, Na fa-ah a har ngaimi kha i chuah law vawlei mitsur bor kha pum hlah, zeicahtiah a mitsur thei kha an hmin dih cang, tiah a ti. Cucaah vanmi nih a fa-ah cu vawlei cungah aa chuah i vawlei mitsur kha a pumh hna. Cun Pathian thinlinhnak mitsur nennak nganpi chungah a thlak hna. Cun mitsur nennak cu khuapi hauleng ah a si i mitsur nennak cu thisen cu rangchak tiang a chuak i falawng 1600 tiang a luang. Dal 15nak Khengkur phun sarih. Cu tikah Pathian thinlinhnak an tlinnak a hnu bik hrirai pasarih a phortu vanmi pasarih khuaruahhar le a liannganmi a dang hmelchunhnak kha van ah ka hmuh hna. Cun mei he aa cawhmi rili thlalang bantuk kha ka hmuh i a milem in siseh, a chinchiahnak in siseh, a min nambat in siseh, sahrang cungah teinak a ngeimi hna kha rili cungah an dir i Pathian tingtang kha an i put. Pathian sal Moses hla le Tuufa hla kha an sa. Bawipa a lianngan bik Pathian, na tuahsernak hna cu an lianngan i khuaruahhar an si. Maw mithiang hna Siangpahrang, na lam hna cu an ding i an hmaan. Maw Bawipa, nangmah ṭih loin le na min sunparnak pe loin ahodah a um lai? Zeicahtiah nangmah lawnglawng a thiangmi na si. Na biaceihnak hna cu langhter an si cang caah miphun vialte kha an ra lai i na hmaiah an in biak lai, tiah an ti. Cu hnuah cun ka hun zoh i van i tehte khaannak puanthlam hmunthiang aa hun kha ka hmuh. Cun hremnak pasarih aa putmi vanmi pasarih kha hmunthiang chungin an ra chuak. Linen puan thiang cer an i eih i an ṭang ah sui ṭangmenh kha an i menh. Cu tikah zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian thinlinhnak in a khatmi sui khengkor pasarih kha thilnung pali hna lak i pakhat nih khan vanmi pasarih hna kha a pek hna. Hmunthiang cu Pathian sunparnak le a huham ṭhawnnak meikhu in a khat i vanmi pasarih nih an i putmi Hremnak pasarih a tlin hlan paoh cu ahohmanh ṭempal chungah an lut kho lo. Dal 16nak. Cu tikah hmunthiang chungin aw thangpi pakhat nih vanmi pasarih hna kha, Va kal u law Pathian thinlinhnak khengkuar cu vawlei cungah vun thle hna u, tiah a ti hna kha ka theih. Khengkur pakhatnak. Cucaah pakhatnak vanmi kha a kal i a khengkur cu vawlei ah a thlet. Cun sahrang chinchiahnak le a milem a biami hna vialte cungah a rim a chia i a fak ngaingaimi hmachia a tlung. Khengkur pahnihnak. Cun pahnihnak vanmi nih a khengkur kha rili cung i a thlet tikah mithi hna thisen bantuk ah aa cang dih i rili chung i a ummi thilnung vialte kha an thi dih. Khengkur pathumnak. Cun pathumnak vanmi nih a khengkur kha tiva le cerhtiput i a thlet tikah thisen ah an i cang dih. Cu tikah ti uktu vanmi nih atu i a ummi, a rak um cangmi le a um laimi, Maw Bawipa, hiti i bia na ceih hnanak ah hin nangmah cu na ding ko. Zeicahtiah mithiang hna le profet hna thisen kha an rak chuah hna i annih cu thisen kha din awkah na pek hna. Cucu na hmuh awkah aa tlakmi an hmuh kha a si ko, tiah a ti kha ka theih. Cun biakṭheng lei in, A si, Bawipa, Lianngan Bik Pathian, na biaceihnak cu a hmaan i a ding hrimhrim ko, tiah a ti kha ka theih. Khengkur palinak. Palinak vanmi nih a khengkur kha nika cung i a thlet tikah nika cu mei in mi a kangh khomi ṭhawnnak kha pek a si. Cun a lin ngaingaimi linhnak nih cun mi kha a emh hna i cu hremnak hna cungah huham ṭhawnnak a ngeitu Pathian min kha an thangchiat i i ngaihchih in amah kha sunparnak an pe duh hlei lo. Khengkur panganak. Panganak vanmi nih a khengkur kha sahrang bawiṭhutdan cung i a thlet tikah a pennak cu muihnak in a khat dih i an ngan a fah tuk caah an lei kha an i seh. An nganfahnak le an hmachiat ruangah van Pathian kha an thangchiat i an tuahsernak hna kha an i ngaihchih hlei lo. Khengkur paruknak. Paruknak vanmi nih a khengkur kha Euphrates tivapi cung i a thlet tikah nichuahlei siangpahrang hna nih lam an timhtuah khawh nakhnga a ti vialte kha a reuter dih. Cun limkeng kaa chung, sahrang kaa chungin le profet deu kaa chungin utlak bantuk thlarau thur pathum an hun chuah kha ka hmuh hna. Zeicahtiah annih cu khuachia thlarau an si i hmelchunhnak kha an tuah hna. Vawlei siangpahrang hna sinah le vawlei khuazakip ah an kal i Lianngan Bik Pathian ni lianngan i raltuk awkah mi kha an pumh hna. Zohhmanh, mifir bantukin ka ra lai. Taklawng in a va i a ningzahnak an hmuh sual nakhnga lo itlo tein a ummi le a thilpuan ṭha tein a kilvengmi cu mithluachuak an si, tiah a ti. Cun Hebru holh in Armageddon an timi hmun ah annih cu an pumh hna. Khengkur pasarihnak. Pasarihnak vanmi nih a khengkur kha thli lak i a thlet tikah van hmunthiang chung i bawiṭhutdan cung khan aw thangpi pakhat a hung thang i, "Aa lim cang," tiah a ti. Cun thawng a thang, khua a ri i nimtlau a lek. Vawleicung i minung an rak um thawk in a cang bal lomi a liannganmi le a ṭhawngmi li aa hnin. A liannganmi khualipi cu ṭhenthum ah aa ṭhen i miphun hna i an khuapi hna cu an rawk dih. A liannganmi Babilon cu Pathian nih a philh lo i a alhmi a thinhunnak zuhrai cu a dinter. Cu tikah tikulh vialte kha an zaam dih i tlang vialte zong hmuh awkin an um ti lo. Cun fangkhat ah talent khat hrawng a ritmi rial nganpipi cu van in mi cungah an rung tla. Rial in hremnak cu a fah tuk hringhran caah minung nih Pathian cu an thangchiat. Dal 17nak A liannganmi biathli. Khengkur pasarih a ngeimi vanmi pasarih hna lak i pakhat kha ka sinah a ra i bia a ka ruah. Ra hmanh, tipi cung i a ṭhumi hlawhhlangnu lianngan cung i biaceihnak kan hmuhsak lai. Vawlei siangpahrang vialte cu amah nu he cun nupa sualnak an tuah i vawlei i khua a sami vialte hna zong kha a hornak zu kha a ritter dih hna, tiah a ti. Cun vanmi nih cun thlarau in ramlak ah a ka kalpi i Pathian thangchiatnak min in a khatmi lu pasarih a ngeimi le ki 10 a ngeimi sahrang senpi cung i a ṭhu komi minu pakhat kha ka hmuh. Minu cu puan senduk le san eu in aa thuam i sui, lungmansung le lungvar in aa ṭamh. Cun fihnunnak le a hor sual thurhnawmhnak in a khatmi sui hrai kha a kut in aa put. Cun a cal ah a min cu Biathli a liannganmi Babilon hlawhhlannak le vawlei fihnunnak vialte nu tiah aa ṭial. Cu nu cu mithiang hna thisen le Jesuh martar hna thisen in a rit kha ka hmuh. Cuti i ka hmuh tikah ka lau i ka khuaruah a har tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vanmi nih a ka thawh i, Zeicahdah na lau? Minu le a phortu lu pasarih le ki 10 a ngeimi sahrang biathli cu kaan chimh lai. Sahrang na rak hmuhmi hi a hlanah a rak um cang, atu ah cun a um ti lo i donglo khor chung khan a hung chuak lai i rawhralnak ah a kal dingmi a si. Cun vawlei hramthawk in nunnak cauk chungah an min ṭial a si lomi vawlei ah a ummi vialte hna nih a hlanah an rak um cang, a rak um cang i atu ah cun a um ti lomi le a um ṭhan te laimi sahrang kha an hmuh tikah an khuaruah a har tuk te lai. Hi ah hin fimnak a ngeimi thinlung a herh ngaingai. Lu pasarih cu minu ṭhutnak tlang pasarih kha an si. Cun siangpahrang pasarih zong a si fawn. Panga hna cu an tla cang. Pakhat cu atu ah a um ko i a dang pakhat cu a ra rih lo. Cun a rat tikah cun caan tawite chung lawng a hmun lai. A hlanah a rak um cang i atu ah a um ti lomi sahrang cu pariatnak siangpahrang kha a si nain pasarihnak ta kha a si i rawhralnak ah a kal dingmi a si. Ki 10 na hmuhmi hna kha pennak nawl a hmu rih lomi siangpahrang an si. Sihmanhsehlaw siangpahrang bantukin nawlngeihnak kha sahrang he suimilam pakhat chung an ngei lai. Hi hna hi thinlung khat in an um lai i an ṭhawnnak le an nawlngeihnak vialte cu sahrang kha an pek dih lai. Hi hna nih hin Tuufa kha an doh lai i Tuufa nih annih cu a tei dih hna lai, zeicahtiah amah cu bawi hna i Bawi le siangpahrang hna i Siangpahrang kha a si. Cun amah he a ummi hna cu kawh in thimmi hna le zumh awk a tlakmi an si, tiah a ti. Cu tikah a ka thawh ṭhan i, Atu na hmuhmi hlawhhlangnu ṭhutnak ti hi minung, mibu, miphun le holh phunphun an si. Cun sahrang cung i na hmuhmi ki pahra hna nih khan hlawhhlangnu cu an huat lai i a ngeihmi vialte kha an hrawhpiak dih lai i taklawng in an chiah lai. A titsa kha an ei lai i amah kha mei in an khangh lai. Zeicahtiah Pathian nih aa tinhmi kha an tuah nakhnga a bia a tlam a tlin hlantiang sahrang sinah an pennak kha lungkhat tein an pek nakhnga Pathian nih an thinlung chungah duhnak kha a chiah. Cun minu na hmuhmi kha vawlei siangpahrang vialte a uktu hna khualipi kha a si, tiah a ti. Dal 18nak Babilon tluknak. Cu hnuah cun nawlngeihnak nganpi a ngeimi vanmi a dang pakhat van in a rung ṭum kha ka hmuh. Cun a sunparnak nih vawlei cu a ceuh dih. Cun aw thangpi in fakpi in a au i, A liannganmi Babilon cu a tlu cang, a tlu cang! Cun khuachia umnak hmun, thlarau thur vialte hna i thonginn le a thiang lomi le huatlaimi va phun kip dornak inn ah a cang cang. Zeicahtiah miphun vialte hna cu nupa sualnak a tuah ruang i a thinhunnak zu cu an ri dih. Vawlei siangpahrang vialte hna cu amah nu he cun nupa sualnak kha an tuah. Cun vawlei chawlet chawhrawl vialte hna zong kha a nunnuamhnak huham ṭhawngin mirum ah an cang dih, tiah a ti. Cun van in aw dang pakhat kha ka theih i, Ka mi hna, amah nu sin khan ra chuak u. A sualnak ah nan i tel ve sual lai i a hremnak kha nan co ve sual lai. Zeicahtiah a sualnak cu van a tawng i a ṭhatlonak cu Pathian nih aa cinken ko hna. Nan cung i a rak in tuah hna bantuk te khan a cungah tuah ve u law a rianṭuannak ning tein a let in rul u. A rak in cawhpiaknak hna hrai ah khan a let in amah caah cawhpiak ve u. Amah le amah sunparnak aa pek i nuam tuk in a nunnak he aa tluk tein temhinnak le ngaihchiatnak kha pe ve u. Zeicahtiah a thinlung chungin siangpahrang nu bantukin ka ṭhu i nuhmei ka si lo, cun ngaihchiatnak zong ka tong bal lai lo, tiah aa ti. Cucaah thihnak le ṭahhramnak le mangṭam tiin nikhatte ah a rai cu a tlung ko lai. Cun bia a ceihtu Bawipa Pathian cu a ṭhawngmi a si caah amah nu cu mei in a kangh dih cikcek lai. amah nu he nupa sualnak a tuah i nuam tuk in a nunpimi hna vawlei siangpahrang hna nih a kanghnak meikhu kha an hmuh tikah an ṭap lai i an hramhnawh te lai. A temhinnak kha an ṭih tuk caah lamhlapi in an dir lai i, Aizale, Aizale, Babilon khua lianngan le khua ṭhawng, suimilam pakhat chungah na biaceihnak a tlung ko mu, tiah an ti. Cun vawlei chawlet chawhrawlmi hna nih an ṭah lai i an hramhnawh lai, zeicahtiah ahohmanh nih an thil kha an caw ti hna lo. An thil zuarmi cu sui, ngun, lungmansung hna le lungvar, linen puan ṭha le senduk, pupuan le san-eu, thing in sermi rimhmui hang phunphun, vuiho in sermi hmanrua phunphun, thing mansung bik in sermi hmanrua phunphun, dar, thir le marble, lungvar, cun nakzik, hangṭamh, zihmui le frankincense zihmui, mitsur zu le chiti, changvut le facang, caw, tuu, rang le rangleng, sal le minung nunnak hna hi an si. Na nunnak nih saduh a thahmi theitlai cu na sinin an kal dih cang i na rumnak le na sunparnak vialte an lo dih cang i na hmu ṭhan kho hrimhrim ti hna lai lo. Hi thil vialte chaw a let i amah nu thawngin mirum ah a cangmi hna cu a temhinnak kha an ṭih tuk caah a lamhlapi in an dir lai i an ṭap an hram i an kio len lai. Cun Aizale, Aizale, a liannganmi khualipi, linen puan ṭha sanduk le san-eu in naa thuam i sui le lung mansung hna he lungvar in naa ṭamh. Suimilam pakhat chung men ah pei hi tluk a liannganmi rumnak vialte cu zeihmanh lo ah an can dih ko hi, tiah an ti. Tilawng bawi hna le tilawng in khual a tlawngmi vialte hna le rili cung i chaw a letmi vialte hna cu lamhlapi in an dir. Cun a kanghnak meikhu kha an hmuh tikah an au i, A liannganmi khualipi hi zei hen dah aa lawh hnga? tiah an ti. An lu cungah leidip an i phulh i an au, an ṭap an hram i an ai an kio. Cun Aizale, Aizale, rili cung i tilawng a ngeimi vialte hna, a liannganmi khi khualipi rumnak thawngin mirum ah an cang dih. Suimilam pakhat chung men ah an lo dih men ko, tiah an ti. Maw van, mithiang hna, apostle le profet hna Pathian nih teirul an champiak cang hna caah a cungah i lawm ko u, tiah a ti. Cu tikah a ṭhawng ngaimi vanmi nih riallung nganpi bantuk lung nganpi pakhat kha a cawi i rili chungah a hlonh i hi bantuk hin a liannganmi Babilon khualipi cu hlonh a si ve lai i hmuh a si ti lai lo. Tingtang tumthiam hna, ringawn tumthiam hna, thonglawi tumthiam hna le muko tumthiam hna tumthawng cu na cungah an thang ti lai lo. Zungthiam hna i zung zong na chungah zeihmanh hmuh awk in an um ti lai lo. Cun riallung thawng zong na chungah a thang ti lai lo. Mei inn ceu zong na chungah van a si ti lai lo i monu le mopa aw thawng zong na chungah theih a si ti lai lo. Zeicahtiah na chawlettu hna hi vawlei lianngan an si caah na camhthiamnak in miphun vialte kha na hlen dih hna. Cun a chungah profet hna le mithiang hna le vawleicung i thah a rak simi vialte hna thisen kha ka hmuh, tiah a ti. Dal hleikuanak Jesuh tehte khaannak. Cu hnu ah cun a thang ngaimi mibu nganpi aw kha van in ka theih i, Hallelujah! Khamhnak le sunparnak le upatnak le huham ṭhawnnak cu Bawipa kan Pathian ta a si. Vawlei kha a hornak in a thurhhnawmhtu a liannganmi hlawhhlangnu kha bia a ceih cang caah a biaceihnak cu a hmaan i a ding. Cun a salle hna an thisen a rak chuahmi hna ruangah teirul a cham cang, tiah an ti. Cun Hallelujah! A kanghnak meikhu cu a zungzal in a zungzal tiang a kai ko, tiah an ti ṭhan. Cun upa 24 hna le thilnung pali hna cu bawiṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian hmaiah khan an kun i an biak i, Amen, Hallelujah, tiah an ti. Cu tikah bawiṭhutdan cung cun aw pakhat a thang i aw nih cun, Nannih a salle le amah a ṭihmi vialte hna, mihme he mingan he kan Pathian cu thangṭhat ko u, tiah a ti. Cun mibu nganpi aw pakhat tilian thawng bantuk le khuaritor thawng bantuk kha ka theih i aw nih cun, Hallelujah! A lianngan bik Bawipa Pathian nih a uk cang. Kan tha a nuam in i lawm u sih law amah cu sunparnak pe u sih. Zeicahtiah tuufa nupi ṭhitnak caan cu a phan cang i a mo zong timhcia in a um cang, tiah a ti. Cun linen puan ṭha a thiangmi le a tleumi in i thuamh awkah monu kha an pek cang, zeicahtiah linen puan ṭha cu mithiang hna i a dingfelmi an rianṭuannak hna kha an si. Cu tikah a ka thawh i, Ṭial tuah, tuufa nupi ṭhit zanriah rawldanghnak i kawhmi hna cu mithluachuak an si, tiah a ti. Cun a ka thawh ṭhan i, Hi bia hna hi Pathian chimmi biahmaan an si, tiah a ti. Cun amah biak awkah cun a kehram ah ka bawk. Sihmanhsehlaw a ka thawh i, Zohhmanh, hitihin na tuah awk a si lo. Kei cu na rianṭuanpi hawi sal le Jesuh tette khaannak a cohlangmi na unau pei ka si ko cu. Pathian tu kha bia, zeicahtiah Jesuh tette khaannak cu biaphuanmi i a thlarau a si, tiah a ti. A dingmi biaceihtu. Van hun cia in a um kha ka hmuh i zohhmanh, rangrang pakhat a um. Cun a cung i aa citmi cu zumhtlak le a hmaanmi tiah an auh i a dinnak in bia a ceih i ral zong kha a doh. A mit cu meizik bantuk an si i a lu cungah bawi luchin tampi aa chinh. Ahohmanh nih an hngal lo i amah lawng nih a hngalhmi min aa ṭialmi kha aa put. Thisen ah hnimmi angki fual kha aa hruk i a min cu Pathian Bia tiah an auh. Cun linen puan ṭha, a raangmi le a thiangmi aa hrukmi van ralkap hna nih rangrang cungin amah cu an zulh. Miphun hna kha saam awkah a kaa in a har ngaingaimi vainam pakhat kha a chuak. Cun amah hrimhrim nih annih cu thirfung in a uk hna lai. A Lianngan Bik Pathian thinlinhnak le thinhunnak mitsur nennak kha amah hrimhrim nih a lamh lai. Cun a angki fual cung le a phei cungah siangpahrang hna i Siangpahrang le bawi hna i Bawi timi min kha aa ṭial. Cun innka i a dir komi vanmi pakhat kha ka hmuh. Cun aw thangpi in a au i, Vanlai i a zuangmi va vialte kha, ra u law a liannganmi Pathian zanruah dum awkah i pum tuah u. Siangpahrang hna, ralbawi hna, a ṭhawngmi hna, rangsa hna le a cungah a ṭhumi hna sa le mi vialte miluat le sal, mihme le mingan hna sa kha ra ei hna u, tiah a ti. Cun rang cung i aa citmi le a ralkap hna kha doh awkah sahrang, vawlei siangpahrang hna le an ralkap hna an i pumh kha ka hmuh. Cu. Cu tikah sahrang cu an tlaih i amah he cun a hmaiah hmelchunhnak a tuah i sahrang chinchiahnak le a milem a biami a hlengtu hna profet deu zong kha an tlaih chih. An pahnih te cun kat meialh tili chungah an nung in an hlonh hna. Cun rang cung i aa citmi kaa in a chuakmi vainam cun a tangmi vialte kha a thah dih hna. Cun va vialte hna nih cun an sa kha khim cikcek tein an ei hna. Dal kulnak, kum thongkhat pennak. Cun donglo khor tawh le cikcin nganpi aa putmi vanmi pakhat van in a rung ṭum kha ka hmuh. Hlanlio rulpi, Diabol le Satan a simi limkeng kha a tlaih i kum thongkhat chung a hren. Cun kum thongkhat a tlin hlan tiang miphun vialte kha a hlen ti hna nakhnga lo donglo khor chungah an thlak. An khar i a cungah cakhenh an khenh chih. Sihmanhsehlaw kum thongkhat a dih tikah caan tlawmpal chung thlah a si ṭhan lai. Cun bawiṭhutdan kha ka hmuh hna i a cungah cun an ṭhu. Annih cu biaceihnak kha pek an si. Cu tikah sahrang siseh, a milem siseh, a bia lo i an cal le an ban ah chingchiahnak a ngei lomi Jesuh Khrih ca i tehte si ruangah le Pathian bia ruangah an lutanmi hna thlarau kha ka hmuh hna. Cun annih cu an nung ṭhan i Jesuh he kum thongkhat chung an uk. Cucu thawhṭhan voikhatnak cu a si. Sihmanhsehlaw a dang mithi hna tu cu kum thongkhat a tlin hlantiang cu an nung ṭhan ve rih lo. A voikhatnak thawhṭhannak i aa telmi hna cu mithluachuak le mithiang an si. Cu hna cungah cun thih voihnihnak nih ṭhawnnak a ngei ti lo. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian le Khrih tlangbawi an si lai i Khrih he cun kum thongkhat chung an uk lai. Kum thongkhat a tlin tikah cun Satan cu a thong chung khan thlah a si te lai. Cun Gog le Magog timi vawlei kil li i a ummi miphun vialte hna kha hlen awkah aa thawh lai i raltuk awkah a pumh hna lai. Cun annih cu rilikam thasezet tluk in an tam lai. Vawleicung hmunzakip ah an i ṭhek i mithiang hna umnak hmun le a dawtmi khualipi kha an kulh dih. Cun Pathian nih van in mei a run thlak i annih cu a liah dih hna. Cun anmah a hlengtu hna Diabol cu sahrang le profet deu an umnak kat he aa cawhmi mei tili chungah an paih. Ṭhutdan raang biaceihnak. Cu tikah bawiṭhutdan raang nganpi le a cung i a ṭhumi pa kha ka hmuh hna. Cun a hmai khan van le vawlei cu an zaam i an caah hmunhma a um ti lo. Cu mithi hna cu mihme he mingan he Pathian hmaiah an dir i cauk an kau hna kha ka hmuh hna. Cun a dang cauk zong kha an kau i cucu nunnak cauk kha a si. Cun mithi hna cu cauk ah aa ṭialmi an rianṭuan ning cio khan bia an ceih hna. Rili nih a chungah a ummi mithi kha a hun chuah hna i thihnak le Hades zong nih an chung i a ummi mithi kha an hun chuah dih ve hna. Cun anmah le an rianṭuan ning cio te khan biaceih an si. Cun thihnak le Hades cu mei tili chungah an paih hna. Cucu thih voihnihnak a si. Cun nunnak cauk chung i min ṭial a si lomi paoh cu mei tili chungah hlonh an si. Dal 20 dal khatnak Vanthar le vawlei thar. Atu cu vanthar le vawlei thar kha ka hmuh hna. Zeicahtiah van hmasa le vawlei hmasa cu an lo dih cang i rili zong a um ti lo. Cu tikah monu nih a vapa ca i aa timhtuah bantuk khin khualipi thianghlim Jerusalem thar cu Pathian sinin van in a rung ṭum kha keimah John nih ka hmuh. Cun aw thangpi pakhat kha van in ka theih i, Zohhmanh, Pathian puanthlam cu minung sinah a um cang i amah cu an sinah khua a sa lai. Cun annih cu a mi an si lai. Amah Pathian hrimhrim nih a umpi hna lai i amah cu an Pathian a si lai. Cun Pathian nih an mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai. Thihnak, ngaihchiatnak le ṭahnak an um ti lai lo. Thil hlun vialte kha an loh dih cang caah fahnak zong a um ti lai lo, tiah a ti. Cu tikah bawiṭhutdan cung i a ṭhumi nih, "Zohhmanh, zeizong vialte kha a thar in ka ser dih cang," a ti. Cun a ka thawh ṭhan i, "Ṭial tuah, zeicahtiah hi bia hi a hmaanmi le zumhtlakmi an si," tiah a ti. Cun a ka thawh i, Cucu aa lim cang. Kei cu Alfa le Omega, hramthawknak le donghnak ka si. Ahohmanh a ti halmi cu nunnak cerhtiput a lak in ka pek lai. A theimi paoh nih hi vialte hi ro ah an co lai. Cun kei cu a Pathian ka si lai i anih zong ka fa a si ve lai. Sihmanhsehlaw miralchia, a zum lomi, fihnungmi, lainawngmi, nupa sualnak a tuahmi, camhdoih a thiammi, siasal a biami le lih a chimmi vialte hna tu nih cun kat le mei in a alhmi tili tu ah covo an ngei lai i cucu thih voihnihnak cu a si, tiah a ti. Jerusalem Thar vanpang. A hnu bik hremnak pasarih in a khatmi khengkur pasarih aa putmi vanmi pasarih hna lak i pakhat kha ka sinah a ra i bia a ka ruah. Ra hmanh, tuufa nupi, monu cu kaan hmuhsak lai, tiah a ka ti. Cun tlang nganpi le a sang ngaimi cungah thlarau in a ka kaipi i a liannganmi khualipi, Jerusalem khua thiang cu Pathian sinin vancun a rung ṭum kha a ka hmuhsak. Pathian sunparnak kha a ngei i a ceunak cu lungmansung bik jasper lungvar bantuk a si i crystal lungvar bantukin a thlam a lang. Cun kutka pahleihnih a ummi kulhnak vanpang nganpi le sangpi zong a ngei. Cun vanmi pahleihnih hna cu kutka ah khan an um i Israel fale phun 12 min kha kutka ah cun an ṭial hna. Nisuahlei ah kutka pathum, chaklei ah kutka pathum, thlanglei ah kutka pathum, nitlaklei ah kutka pathum cio an um. Khua kulhnak vampang cu hrampi pahleihnih a ngei i cu hrampi pahleihnih hna cungah cun Tuufa apostle 12 hna an min kha an ṭial. Cun a ka chawntu vanmi nih cun khualipi a kutka le a kulhnak vampang tahnak ah sui tahfung kha aa put. Khualipi cu tungvangpalh a si i a tungsau le a pheikkauh kha aa cen. Cun khualipi cu fung cun a tah. A tungsau le a pheikkauh le a san kha an i cen dih i falawng 12,000 cio an si. A vanpang kha vanmi nih minung tahnak ningin a tah tikah dong 144 a chah. A vanpang saknak cu jasper lungvar a si i khualipi cu sui thiang in sermi a si i thlalang bantukin a thlam a lang. Khualipi kulhnak vanpang hrampipi cu lung mansung phuntling in an ṭamh. Pakhatnak hrampi cu jasper in, pahnihnak hrampi cu sapphire in, pathumnak hrampi cu chalcedon in, palinak cu emerald in, panganak hrampi cu sardius in, paruknak hrampi cu sardius in, pasarihnak hrampi cu chrysolite in, pariatnak hrampi cu beryl in, pakuanak hrampi cu topaz in, pahranak hrampi cu chrysoprase in, pahleikhatnak hrampi cu jacinth in, pahleihnihnak hrampi cu amethyst in an ṭamh hna. Kutka pakhat ah lungvar pakhat cio in kutka pahleihnih caah lungvar pahleihnih an hman. Cun khuapi chung lam cu sui thiang in sermi an si i thlalang bantukin a thlam a lang. Sihmanhsehlaw hmunthiang ka hmu lo, zeicahtiah a Lianngan Bik Bawipa Pathian le Tuufa kha khualipi hmunthiang cu an si. Khualipi ceutertu ah nika le thlapa a herh lo, zeicahtiah Pathian sunparnak nih a ceuh dih i Tuufa kha a meiceu cu a si. Khamh a simi miphun vialte hna kha a meiceu ah cun an tlongleng lai i vawlei siangpahrang hna nih an sunparnak le an upatnak kha a cungah an ratpi lai. A kutka hna cu chun ah khar an si ti lai lo, cun cuka ah cun zan zong a um ti fawn lai lo. Cun miphun vialte i sunparnak le upatnak cu a chungah an ratpi lai. Sihmanhsehlaw cu khuapi chungah cun a thurhnawmmi siseh, fihnung thil a tuahmi le lih a chimmi si hna seh, ahohmanh an lut kho lai lo. Tuufa nunnak cauk chung i min ṭial a simi lawnglawng an lut lai. Dal 22. Cun Pathian le Tuufa bawiṭhutdan in a putmi nunnak tiva thianghlim, crystal lungvar bantukin a fimmi kha a ka hmuhsak. Cu khua lam laifang ah siseh, cu tiva kam veve ah siseh, phun 12 thei a tlaimi nunnak thingkung a um i kung khat nih thei phunkhat cio in thla fate an tlai. Cu kung i a hnah cu miphun vialte ca i damnak a si. Cun cu hmun ah cun chiatserhnak a um ti lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian le Tuufa bawiṭhutdan kha a um lai i a salle hna nih an rianh lai. Annih nih a hmai kha an hmuh lai i an cal ah a min cu aa ṭial lai. Zan a um ti lai lo, meiinn siseh, nika ceunak siseh an herh ti lai lo. Zeicahtiah Bawipa Pathian nih annih cu ceunak kha a pek hna. Cun annih nih a zungzal in a zungzal tiang an uk lai. Khrih cu a ra zau lai. Cu tikah a ka thawh i, Hi bia hna hi zumhtlakmi le a hmaanmi an si, tiah a ka ti. Cun profet hna thlarau uktu Bawipa Pathian nih a rauhhlan ah a cang dingmi thil vialte kha a salle hna hmuhsak awkah a vanmi kha a thlah. Zohhmanh u, ka ra zau lai. Hi cauk chungah aa ṭialmi phuanmi bia a zulmi paoh cu mithluachuak an si, tiah a ti. Hi thil vialte a thei le a hmutu cu keimah John ka si. Cun ka hmuh i ka theih hna tikah cu thil vialte a ka hmuhsaktu vanmi biak awkah a kehram ah cun ka bok. Cu tikah a ka thawh i, Zohhmanh, khakha na tuah awk a si lo. Zeicahtiah kei zong nangmah bantuk sal, na hawile profet, na unau hna hawi le hi cauk chung bia a zulmi hna i hawi zong ka si. Pathian kha bia tiah a ka ti. Cun a ka thawh i, Hi cauk i phuanmi bia hna kha cu cakhenh khenh hna hlah, zeicahtiah caan a nai tuk cang. Miṭhalo cu ṭhalo ko rih seh, fih a nungmi cu fihnung ko rih seh, miding cu ding ko rih seh, Mithiang cu thiang ko rih seh, tiah a ti. Zohhmanh, ka ra zau lai. Cun mi kip kha an rianṭuan ning cio tein pek awkah ka laksawng kha kaa put. Kei cu Alfa le Omega, hramthawknak le donghnak, a hmasa bik le a donghnak ka si, tiah a ti. Nunnak thingkung cungah nawlngeihnak an ngei i khualipi chungah kutka in an luh khawh nakhnga a nawlbia a zulmi hna cu mithluachuak an si. Sihmanhsehlaw khualeng i a ummi hna cu uico hna le camhdoih a thiammi hna le nupa sualnak a tuahmi hna le lainawngmi hna le siasal a biami hna le lih kha a duh i lih a chimmi hna kha an si. Keimah Jesuh nih Khrihfabu hna caah hi thil vialte hna hi tehte khaan awkah ka vanmi kha nan sinah ka thlah. Keimah cu David hrihhram le hrinthlak deirel arfi ceu ka si, tiah a ti. Cun thlarau le monu nih cun, "Ra ko," an ti. Cun cu bia a theimi paoh nih, "Ra ko," ti ve hna seh. Cun a ti a halmi paoh ra ko sehlaw, a duhmi paoh nih nunnak ti cu a lak tein i lak ko seh. Cun hi cauk chung i phuanmi bia a theitu hna sin i tehte ka khaanmi cu, ahohmanh hi thil vialte a chapmi cu Pathian nih hi cauk chungah aa ṭialmi hremnak vialte kha a chapchih ve hna lai. Cun ahohmanh nih hi biaphuan cauk chung bia kha a zuh ahcun nunnak cauk chung khan siseh, khuatiang chung khan siseh, hi cauk chung i aa ṭialmi vialte hna chung khan siseh, a covo vialte kha Pathian nih a lakpiak dih lai. Hi thil hna vialte tehte a khangtu nih, "A si hrimhrim, ka ra zau lai," tiah a ti. Amen. A si, Bawipa, ra ko cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen.